tervist, siin Remi ja oleme teisi epohis ja jah tekkimas korrekt ja mõtlesin toon siis järgmise osa ka juba täieni ehk siis kus proovin ides ka maja ehitada ja näidata kuidas süsteem kõik siin toimib ja nagu näete siis üksi on kõik seda süsteemi väga keerukas ehitada sest nagu näete ma olen siin päris mõnusalt failinud, et siin on auk siin on auk ja see trepp on ka viltu niimoodi mõnusalt veel helabile kes siis ei ole mu seda eelmist 5-minutilist videot näinud see neile räägin nii, et tegin väikse video kus ma näitsin baasi peale selle video kinni panemist ma lensin baasi tagasi maandusin mõnuselt helikopteriks siia läksin oma asju tegema ükselt vaatan siia üles vaatan, no okei, helikopter hüppab ja jooksin kiiresti siia, et seda päästa järgmine pauk, ma on kuitu piilu seda põrandat pole seda junni seal pole ja lihtsalt pean uuesti kõik alustama ja mul oli lebo sest ma spawnisin kuskil Kamenkas ja ma leidsin sellise jeebi endale, SUV ja vedas selles suhtes kui ma oleks nagu autot leidnud, siis ma oleks saanud ühe soomlase käest küüti ja siis ma oleks lihtsalt üks auto vähem olnud mida fucki vale kood mida fucki keegi on mu fucking koodiga ja ma olen siin see nagu midagi väga veiderat siin nii see peaks olema kood jõuks vaatame telefonist üle jah see peaks olema nii mit fucking 721 loll up ikka joo Pantonio mida kurja vaat see peab olema üks lõpus seega ma teen nii mu lock ei tööta see peaks olema, aga ei tööta hui töötab paame sinu, nii ja proovim nii ei ole mingi perse tunnen, et ma pean lennujaama jooksma vist tegelikult ka või? Kedagi see... mingi fucking tom nahku selle tolgus kui pole mõnnigi teha, see ei oska üldse aidata mis asi ei saa veel oled? Nii pean fucking 5,1 kilti jala jooksma lollakad peast või? Nii, mis mul siin on? Põhimõtteliselt ma ei saa ühtegi autot välja praegu või tegelikult üks mood on 5 aga see tähendab seda, et ma pean põhimõtteliselt mul relvi on põhimõtteliselt pean seina puruks laskma ja võtame selle relva MK12 paame okei ja varsti peaks see siin alla andma kuna see võtab stanak ehk siis kui ma eksi 6000 seda
kuus kahiiti. Tundub, et see seine jälle annab. SUV. See on ainus sõber, kes seda olukorda päästa suudab. Hissand. Ei. Asjad kukkuvad. Ei. Teeme nii. Keerame. Rahulikult välja. Kanahui. Ja. Ma ei saa aru, mis toimubki. Ja. Ei lähe puruks. Ja. Kogume veidi hoogu. Ninnugu vasta seda ja... Ei lähe puruks. Täiesti perses. Perses olukord. Põhimõtteliselt seini saab puruks lasta, aga keegi ei tea, ma ei tea palju või mitu kuuli see siit tahab, aga seda palju. Ja ma ei saa muud moodi välja kautasi. Pean mingi admini või kellegi sisse ootama. Siis ma saaksin oma autot põhimõtteliselt kätte. Fuck! Mul on üks kuul. Onne, seal on keegi. Keegi näinud selle. Lihtsalt mingi staanaks nippiga litakas kirjane. Nii. Võtame oma G36. Noh! Vaata igaks juuks. Kus mul see fucking ehitusmaterjal kõik on. Igaks võtan tavalist puitu kaasa. Kui mul on muidugi. Sittagi on. Nii. Woodpile ei ole. Jobana. Eks siin on? Mida sa häilitsed? Eks siin on puitu? Ei ole. Close door. No. Ja on lock. Niga vat. Nii. Ja lock. Nüüd see mõnusalt lukku. Ja nüüd korraks vaatame selle siin üle. See on nagu lukku, see on ju lock. Viimane katsereisk. Issa, mida sa mõlakas teed? Lihtsalt ei funka. Mõtetu pask. Aga tavai, ma hakkan jooksma. Ta on tagasi, kui ma olen kas lennujaama juures või siis... Olen lennu mingi transportivahendi. Jopp Antonios. Nii, kas meil on õnne? Ja saame auto endale. Muidugi ei saa. Aga ma nägin siin veel midagi huvitavat. Fucking C-130. Ehk siis... Ma ei teagi, mul fucking oli see nimi meeles. AC. See räme pommit ja lennuk. See on põhimõtteliselt siin. Ja kui ma eksin, siis seda võib... No raisk kiir peldad spruus ja vaatame pilot
põhimõtteliselt oi blind, kui see tagurdaks ja see tagurdab okei, siis iti tagurda seega mõtetu uus auto silmapiiril, kas me saame endale auto ja saame kiiremini kohale 3300 meetri on umbes veel joosta aga kui ma saaksin auto, siis aegaks palju, palju, palju kiiremini ja tundub, et okei, rattad korras ja kas mul on õnne? Mul on õnne, väga hea kütusega ei ole ainult õnne, aga siin peaks või parem oleks, et on bensu jaam nii kas ma panen uut autot on kus auto engine off get out jälle me vaatame selle masin üle see on Citroen või? Ja tundub, et see on täiesti korras ainult pururattaga, perse okei, tuleb selle väiksel Volgaga sõita nii kõva nii, leidsin uue auto okei, see on mingi gängi auto või? Ah, see on takso what the fuck drive thank fucking god, normaalse kütusega panna auto jätkugi sinna tee peale ja me paneme selle linna poole või noh, lennujaama poole täpselt kohe jääb paremale Glen ehk siis see Trader City kus see on põhiline koht, kus mina käin nagu asju ostmas ja relju ja stuffi müümas et see on üks turvalisemalt, kus zombid ei saa sind lihtsalt lüüa nad ei saa sinna lossi sisse ja see on üldsegi sellises haigelt lähedas kohas kuskil mäe otsas et täpselt seal mäe üleval ongi see 1,5 kilti veel sinna ja siis saame endale heli osta loodetavasti tegin kergema upgrade autodes suhtes võtsin no leidsin golfi ja jätsin selle takse sinna ma varsti hüppan välja autost ja jooksin sinna kohale, sest ma ei taha liigselt zombide tähelepanu ja see on väga perses, kui sul zombid on täpselt seal, kui sa heli ostad sest seal ei kaitsi mitte miski seal nad lihtsalt tulevad ja kütavad sulle turpine nii võtame sinu siin kohe alguses ma ja midagi jah vajutasin jah, ejekt, kuna ma nii kasutas seda autot enam ja jah, olen kuri ja ei anna teistele ka selle no nii nüüd oleme airstripil võt see on haigelt lahe lisa sellel teise epohil, et näitab igakord kui sa kuhugi uute rajooni jõuvad, siis näitab seda kohta et siis olen palju lihtsam ilma mapita liikuda no nii, mis siin toimub, siin on paar paraksid Sear Control Toweris, seal mäe peal taga on see Bandit Camp, ei Hero Camp ja et Hero Campi saada, sul on vaja 5000 humanit, mul on 4500 ehk siis vaja zombisi tappa, tohu ja palju ja kui veab, siis saan ka varsti sinna ja saan sealt asjast on nii väga jäänud paas spamnind noh ma sul teen siin trader menu helikopters noh kui sa vilgud mul on ai pergele mul on 3 kulda ei peangi ostma endale jälle selle väikse pasa vist bläid ai oota ei pea Jopp Antonio, mul on ju fucking
30 kulda. Nii. Paneme kaks. Nii. Paneme selle pahna kõik see sisse. Ja... Empty case. Oi, blin. Oi, blin. Oi, blin. Unista vaid. Unista vaid. Noh! Get nahka meil hakkas. Ah! Oh, snap. Trader. Helikopter. Nii, võtame selle kallima. 6. 8. Pui. Nüüd mu heli tekib sinna. Ja ma igaks üks jooksen sealt ka läbi. Kaast. No nii. You don't have... Sina, Iitul ja Crowbar mölakad siia ja kohe. Muidu mul on kellad. Aa, pitsas. Nii. See oli see vist, jah. Pui! Citizen. Tundub küll nagu soldier. No nii. Nüüd on ruumi. Väga hea. Ja nii, heli on mul olemas lõpuks. Normaalne heli, mitte see väike pederastlik mossine. Mis me siit saame? Siin on juba sandbagsid. Ohe mäeks hästi kuule veel, mis sõnati on. Kaks mäeks isegi. Fucking zombid, te ei tule siia ligidele. Kuulid on kotis. Ei, neid kuule mul jätkab. Häälitseb nagu ma ei tea, mis asi. Nii kiiresti oota, mis siin on. Bandaged, epipenid. Pole vaja. Pole vaja seal kotti. Pole vaja. Jaa, pole vaja. Suvad ma näinudki. Lihtsalt teise epohis sul pole mõtet vaadata sellistesse kohtadesse. No nii. Unlock ja as pilot. Nüüd map lahti. Kus on mu kodu? Mu kodu on, tõb välja zoomida veel. Vaat siin. Altaar mäe juures. Vaat täpselt see maja. No nii. Vaikselt tõuseb, tõuseb, tõuseb. Seda ma küll ei julge sinna, mis ongi oma maja peal parkida. Ei tahad sama juhtuks. No. Thank God. Okei, seda pole enam vaja. Ja keerame nii. Kaks salti ja lähme. Hiiro kämpides ja sellistes kohtades saab armd ehk siis nende relvade ja nendega asjast. Vaat seal taga, kui taga tiiva juures seal mäe peal on Hiiro kämp, kus saab selliseid asju osta. Ja Nord-East Airfieldi juures olev Bandit kämpis sai ka vist osta, kui ma ei eksi. Ma pole kaua käinud nendes kohtades, aga... Jah. Vaat tegelikult mu vana baas. Vana baasi koht on siin ainult ligidel mingi 1000 meetrit umbes siit. Ja... No miks ma üldse uue koha valisin, kui te mõtlete seda? Sest... No teate, mul oli seal... Ma põhimõtteliselt ehitasin nii, et autotee oli keset ehitamisi. Ja epohis nii, et sa ei saa tee peal ehitada asju. Kuna see põhimõtteliselt arvestab blokeerimist või midagi sellist, et blokeerid teed ära ja nii edasi. Seega ma pidin uue koha valima ja leidsingi sellise haigelt mõnusa koha Nord-East ja Nord-Westi Airfieldi vahel. Nii, seal on kellegi ulmebaas igastahes.
No need ei ole siin maja ehitanud, need on lihtsalt mingi ümbrise teinud konstruktsioon. Ma tean ikka majad ja see on sellisem natuke raskem ülesanne kui lihtsalt see. Kui me eksis, siis oli inimene või? Vaat, palju mida sees on? Aa, jääb see võibolla ongi see maksurik 4. Nii kuidas seesneb sama seksikas välja. 1000 meetrit, 1100 kui täpsem olla. Selle on see Atsesor 30, AC130, seal on see käula. Kui ma oleks pannud eject, siis mul oleks peres ja kelad ka olnud. Kuld läheb ja... jah. No... lenda. Nüüd on veidi. Okei, tule ka. Veidi nii keerata. Oi blä. Veidi palju. Nüüd saab kallutada seda huinjad. No. Jah, ma ei ole just kõige proom enda helidega. Seda ma tean isegi. Oi putka! Nihuja! Ma arvan, kui ma mäsa oleks pannud, ma oleks ragequitting ka ja see oleks video lõpp olnud. Oi türa ära! Kunagi enam keerani! Noh! Keera ruutem, bläid! Mul on vist lihtsalt nii, et auto rover on. Ja niimoodi lihtsalt liik... Noh... Nii... Läheb... Jop Antonio! Noh... Nii... Mossiga oli kohe kindlasti palju lihtsam lennata. Aga noh, Mossi on mingi pask käula ka. Mingi Barbi nukkudest plasmassist kokku pandud. Noni. Lock. Get nach, kui me lakkas. Ah! Noni. Unlock. Ai, blä, jälle see koodide jura. Issand. 2. Nii. Lõpuks. Open door. Okei, põhimõtteliselt ma ei tea, mis sellel uksel viga on. Kood on kõige. Ei. Ta vastu mõllised äkka nagu väike debiilik. Nii. Add one gold, paeme kõik selle kulla siia sisse tagasi. Üle jäänud kulla. Ja hakkame ehitama vaikselt. Või no üritame. Nii. Paame sinuga... Ai. Add. Taaks selle fucking... Okei. Peab haibi või siis... Ai artega neidjani sisse ootama. Sest nad on adminid siin ja nad oskavad mind aidata. Nii. 30 meter plotid. Need ma... Kesin üks see mingi admini baasis. Ma ei olnud teadlik, et see admini baas oli. Ja siis võtsin nagu need 30 meter, kus need on. Ma ei lea.
30 meter plotid, ehk siis nagu siin on, et a placeable pool that will allow you and your friends to build within 30 meter ääres bla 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 bla. Siis ma tead arvasti, et need on need lampid, need postid, mida ma olen juba ühe korra teinud. Ja ma julgen neid enam näppida, sest admin võib äkki teada seda kuidagi. Nii, mis mul siin on. Garage doorway, saan uue garaaži teha, saan tohu ja neid teha. Mis nüüd ongi? Mul ei ole meeld. Nii, võtame uud vool. Uud vool. Noh! Nii. Põrandaid mul pole, nagu te näete, sest mul läks kõik fucking põrandatükid selle huinja parandamiseks siin. Aga ma arvangi, et ma pangi essa blokki siia. Blokki, seina. Niimoodi siia. Et seda siin kõik varjata page downi. Aabits. Ma olen kindel, kas see on sirge küldse, aga ei ole. Nüüd. No nüüd on enam vähem. No nii, üks sein üleval. Teelt oota! Nii. Lükkame selle ikka veidi siia sisse poole. Sest kui ma tahan selle nagu selle puhul peakoolse koha ka ära blokkeerida, siis mul on vaja ruumi säästa selle jaoks. Nii. Build. Jõp, täpselt nii nagu vaja. Nii. Step 3 stage. Mõtetu. Nii. Ük viimane stage. Ja tehtud kohe. Oh, kui mul on aknet, siis ma saan aknet ka siia panna. Kui olen vaatame, kas mul on kuski nüüd window need asju. Vaat sellest seifist ma tahaks lahti saada. Sest ma ei tea selle koodi. See on väga loll jutt. Kuna põhimõtteliselt oli nii, pain seifi maha alt ääbis nii kauaks, kuna see võtab ka nagu aega. Ja ta on sisse tagasi, ta on seifi lahti teha küsib koodi. Algus mõtled, et okei. Mis see kood oli? Siis tuli meelda, et ma alt tääbisin sellele ajal. Ja siis kõik läks. Aga seif oli õnneks tühi. Olen kinni siin. Get out. Tundub, et mul oli ühtegi akent. Ehk siis ma ei saa demonstreerida seda akende panemist. Täkki siin autos on. Morphine, painkiller, rabbit leg. Nope. Eks siin on. Siis siit leab alati mingid kahtlased asju. Crowbar ja kas on karve? Aili Enfield ei. Seda pole mul vaja. Ja selmises väikses videos heli kukkus selle pildiku peale. See pildik kukkus kokku. Nagu lihtsalt täiesti maatasa. Ja mis me siit saame? Siit me saa sittagi. Oppa! No nii, nüüd ma tahan kersti enne video lõppu näida trükki ka. Paad peldikus inimesi kinni. Ja kui sa pöörad ümber, siis sul põhimõtteliselt jällegi võimalus seda lahti saada. Väga, sellega peab huin jää palju jämama ja ma ei tea, miks ma just tegin seda, oota. Noo. Okei, fine. Issand, seisan peldikus. Noh.
näita veel seda märki, palun. Täiesti õige. Ma ei saa seda lahti enam. Huinja. Perse. Põhimõtteliselt tuleb nii teha. Kuni üksek tuleb uks lahti. Oh! Siin all pool. Open door oli kuskil. Open door oli kuskil. Jälle. Okei, okay, ma tõen taas, kui ma saan selle lahti. Ma just häkkisin rämedalt. Ma viskasin kõhuli. Ja sain välja siit. Pole vaja. No nii. Selles uksega on perses siis otseses mõttes. Nii, mis ma veel siin ehitada? See on valmis. Kas see on sama kõrge? No, siipa kõrgem. Anna selle andestab alati. Nii. Stairs, wood wall 1-3. Okei, võtame 1-3. Ja 1-3 paneme me... Tead, ma tahaks selle 1-3 vaat siia panna, vaat nii. Aga, kuna põhimõtteliselt see telk siin ei lase mul eriti hästi seda panna siia, siis see tähendab seda, et ma pean alla jooksma. Nii. Puu. Mul on vaja vaadata täpselt seda asukohta. Panna see. Ja ma arvan, et ma panen täpselt selle kivi peale selle. Nii. Veidi veel siia poole ja nüüd lihtsalt nimana hoiame alle page upi, kuni see lõpuks jõuab sinna kõrgusele. Siis on kõik korras. Kogub hooku. Veel. Võt nii, see peaks normaalne olema. Hui on ju. Perse. Siis põhimõtteliselt, kui nii panna, tunneb nagu täiesti võrdeline ja nii edasi on ju. Ja siis kui üles, nagu näe, vaat juba hakkab tõmbama seina sisse, nii, vaikselt tõmbab juba. Ja. Noh, jõua üles juba. Ja space. Nii, lõpuks. Kui ma hakkas sellele telkide kohale nagu seda katus peale panema, siis ma sellepärast tengi nagu need 1x3 seinad. Nüüd jooksime sisse. Siis saame teada, et see on täiesti debiilse kujuga ja siis sobi siia. No, üsna. Ai, päris hästi läheb isegi. No see kohtaks nüüd veidi paremalle. Aga ma olen praegu siin rohkem muud ehitada, sest ma tahan põhimõtteliselt ülejäänud selle ala kõik selles kivist teha ja mul ei ole hetkel kivisi. Seega lõpetangi praeguseks ära. Seega kui meeldis, jätke like, kommenteerige ja kui ei ole veel suubinud, siis tehke ka seda. Ja näeme järgmises videos, ehk siis arvatavasti kas... The Wolf Among Us või siis Tomb Raideri järgmine osa. Aga tšau!